Hello somarun, tumi bekkune hejan ago? Aja gorong bekkune tumi gom ago, muiyo gom agong. So somarun, icche tomatte olode je mui je offer bul annung, sibe olode tumi hi hojone miss no guriba. Already olode tumi so, tomar olode ei je already olode ei offer bo olode A1 Galaxy soman olode 12 sen soler. So ei offer bo tumi hi hojone miss no guriba. To henge join guriba, mui tomare olode bistarito bekkani ikkini janangor. So mui mul topic-ot jebar akkedi tomar ekka request, ibe olode ama online income group, Telegram group. Ei group-ot tumi bekkune join guriba, karon olode ei group-ot olode begottun age age olode ami gom gom offer-un ami olode iyot jachai machai guri ottai share guri di. So se loge olode ami iyot bek update-taniyo di. To ei group-o link olode tumi mui ei video description-o link-ot di dim box-ot. So se loge olode tumi olode mo ei channel-ot olode jara jara nuo ago, tumi olode bekkune olode mo channel-o ibe olode subscribe guri do, se loge ekka like, comment guri do. Iyan toma idu mor iya thelo, karon nuo nuo olode mui video market-ot lammo. So olode bokkor bokkor no gurinei mui olode mul topic-ot jangor loi. Accha, iye olode ami open gorlong, botto open guribong. Tumi olode mui je link-o dim, offer link-o dim, offer link-ot click gottai botto open guriba. Botto open guri ottai tumi olode hi, ei je ekko claim name ekko option age, ei claim option-ot ekko touch guriba. Ei claim option-ot touch guri ottai dega jabode tomar iyot claim option age. Te iyot olode tumi touch gorle olode tomar olode ibe olode touch gora no jabo, karon olode tomar olode iyot ekko gas fee sebo. So tumi olode gas fee-un olode tomattun hono hina no poribo, siyanotte hono tension no goccho. Gas fee tara nije dedon. To gas fee-un lobatte olode tomar olode bego polle olode ei je mission option-ot ja poribo. Ei je mission option-ot touch guriba, ei jiyen olode tara gas fee already olode mui successful gocchong bekkani. To iyen olode tumi hub easily bhabe success guri pariba. Just olode bego polle iyot ekko touch guriba, touch guri to tomar Telegram-ot nejebo, just join diba, join diye to aro back ebagoi, back ebagoi tomar olode ekka ugo second sulibo, se second-o sej ole olode tomar olode oi jebogoi. Se poredi aro olode ibe, ibe olode thik same, hono bebodan nei, je ekkoi. So ibe olode samanno ekkan bebodan age, ibe olode just olode ibe uri touch guriba, touch guri te tomare sorasori olode iya Twitter-ot nejebogoi, ortat X-ot, X-ot nejeyotte olode tumi just olode tarare follow guri diba, aro back ejebagoi, jokke iyot ekko second, iyot olode second sulibak ba 30 second moto sulibak, ei se second olode complete ole tomar songe songe iyot olode tick mark udi jebogoi, second un purele. To jokkene tick mark udi jebogoi, tumi olode sorasori olode se gas fee-un olode pei jebagoi. Te gas fee-un olode sekke tumi iyot claim, sekke tumi just olode iyot claim gorle tomar olode claim oi jebogoi. So iye olode bhai, tumi olode puro ekdin por por olode 24 ghonta por por olode tumi claim guri paribade. Jemon ami hot mining guri 2 ghonta 3 ghonta por por olode ami mining guri pei. Jemon olode iya Ava coin iya siyot ami 2 ghonta 3 ghonta por por olode mining guri pei. So ibe olode puro ekdin por por mining gorle obo. To ami ekkana back jei, ei je back jeinei so, ei je mor tumi token-ano dam so, ei je to, sorry, ei je gas fee, toma gas fee-un olode ei je BNB gas fee-un olode tomare iyot di 0.05 USDT olode tomar gas fee agon. Ei gas fee di picchon. Te iyen olode se loge olode tumi aro iyot so, ei je Galaxy token-ano dam. Mor olode matro olode ekkan Galaxy token agede, ei je ekkan Galaxy token agede. Ekkan Galaxy token-o dam already olode 12 sen guri soler. So tumi ibe hi hojone miss no goccho. Bekkunore, bekkune gom thakko, ju ju.